Assalamualaikum sahabat Shopee. Ini dia mesin cuci merek Neso Jerman, steam bertekanan tinggi, yang dirancang untuk membersihkan kendaraan secara efektif. Dengan tekanan air yang kuat, alat ini sangat ideal untuk merontokkan kotoran membandel seperti lumpur atau debu pada mobil dan motor. Selain untuk kendaraan, alat ini juga sering digunakan untuk membersihkan lumut di lantai, dinding, halaman rumah, atau membersihkan AC.